Килте ларма тивнӗ кунсенче кӗнеке вуласа тавракурӑма анлӑлатма шӑпах меллӗ. Наци библиотекин электронлӑ каталогӗнче 37 пин цифрӑланӑ документ тупма пулать. 20 пинӗшпе ирӗклӗнех кӗрсе паллашма май пур. Вулавӑш ҫавӑн пекех аудиокӗнекесем итлеме тӗрлӗ ӑмӑртупа сасӑлава хутшӑнма сӗнет. Шупашкар варринчи чӑн-чӑн культура вучахӗ пулса тӑнӑ наци библиотекинче ҫак тапхӑрта ҫулсерен чылай уяв, конкурс, литература каҫӗ е кӗнеке хӑтлавӗ иртекенччӗ. Пурин те килте лармалли вӑхӑтра вулавӑш ӗҫченӗсем интернет урлӑ ҫыхӑну тытма сӗнеҫҫӗ. Сӑмахран, чӑваш литературин ылтӑн ҫӳпҫи, вуламалли ҫӗр кӗнеке пухха кӗртнӗ сӑвӑ-калава итлеме те пулать. Тӑван республика йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ ятпа Наци библиотеки литературӑллӑ Чӑваш Ен ҫӗрҫуллӑхри чи килӗшнӗ кӗнеке вулав референдумӗ ирттерет. Унта эсир кӑмӑла кайнӑ хайлавсемшӗн сасӑлама пултаратӑр. Мехел тени мӗскер тени пулать. Ыйтсамӑр ҫумӑр пӗлӗчӗсенчен, мӗн-ма вӗсем кӑвак уярпала юхаҫҫӗ ҫӑвӑнмасӑр тахҫанччен. Мехел ҫитмен. Кашни ҫулах наци библиотеки ака уйӑхӗ тӗлне ҫулталӑкри чи нумай вуланакан кӗнекене тупса палӑртаканччӗ. Кӑҫал ҫак конкурс пирӗн иртмест. Эпир ун вырӑнне ҫӗрҫуллӑхри кӗнеке референдумне ирттеретпӗр. Каласа хӑварас килет, ҫак коллекцине эпир пысӑк компетентлӑ жюрипе пӗрле вулакансем хутшӑннипе суйласа илнӗ кӗнекесем. Ҫак кӗнекесен электронлӑ версийӗсем пурте наци библиотекин сайтӗнче пур. Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 75 ҫул ҫитнӗ май библиотека ачасем валли Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫинчен вулатпӑр ятлӑ икӗ аудиопухӑ хатӗрленӗ. Пӗрремӗш кӑларӑмра Петӗр Хусанкайӑн Таня поэми, Илпек Микулайӗн Госпитальте чаплӑ пушмак калавӗсем тата ытти ҫыравҫӑсен паллӑ хайлавӗсем. Иккӗмӗш пайне Ухсай Яковӗн, Хӗтӗр Уярӑн, Куҫма Турханӑн, Юрий Сементерӗн сӑвви-поэмипе калавӗсем кӗнӗ. Вулаканӗсем паллӑ артистсем Светлана Савельева, Василий Павлов, Ирина Архипова тата Наталья Ахмед. Туптарӗ те хӑй халӑхне тыттарчӗ ҫав хӗҫе ҫӗршывӑм. Ан ярччӗ ман чӗрем патне хӑрушӑ тӑшмана эс, ывӑлӑм. Сакӑр авторӑн 13 хайлавӗ кӗчӗҫ пирӗн. Унсӑр пуҫне тата хам, хамӑра тата пулас ӑру валли вулатпӑр. Аудиодиск унта литературӑллӑ Чӑваш Ен чи нумай вуланакан кӗнеке конкурсра ҫӗнтернӗ авторсем пур. Наци библиотекин сайчӗ ҫинче тата Чӑваш Енӗн культура еткерӗ портал пур. Килте ларнӑ вӑхӑтра кунта кӗрсе те чылай ҫӗннине, кӑсӑклине вуласа пӗлме пулать. Ҫак порталта питӗ нумай информаци. Унта чӑваш культури аталанӑвӗ, уйрӑм ҫынсем, историпе ҫыхӑннӑ хайлавсем, персонӑсем ҫинчен питӗ нумай материалсем. Эпир халь май килнӗ таран ҫак портала ҫӗнетсе пыратпӑр, ҫӗнӗ документсем хушатпӑр, электронлӑ кӑларӑмсем унта кӗртетпӗр. Ҫитес вӑхӑтра наци вулавӑшӗн ӗҫченӗсем библиографи кӑтартмӑшӗн 1970 2019 ҫулсенче тухнӑ кӗнекесене шута илнӗ иккӗмӗш кӗнекине хатӗрлесе ҫитереҫҫӗ. Кӑсӑкланакансем Чӑваш Республикин 100 ҫулхи аталанӑвӗпе паллаштаракан кӗнекесен электронлӑ копийӗсене те кунтах тупма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.